Цхинвалы бирӕпрофилон колледж ифтонг ӕрцыд ног нырыккон ифтонггӕрзтӕй. Уыдон ӕлхӕд ӕрцыдысты хӕрзаудӕн фонд Иугонд Аланийы финансон фӕрӕзтӕй. Ӕххуысы фӕдыл ахуырадон уагдоны къухдариӕгад бахатыд президент Бибылты Анатолимӕ ӕмӕ сын цыбыр рӕстӕгмӕ рахицӕн ӕрцыд 5 милуан сомӕй фылдӕр. Уыцы фӕрӕзтӕй компьютерон къластӕн балхӕдтой 36 компьютеры. Ам ахуыр кӕнынц 15 студенты ӕмӕ ныр уыдонӕй алкӕмӕн дӕр ис йӕхи сӕрмагонд компьютер. Практически для всех отделений колледжа было приобретено недостающее оборудование в мастерские, чему мы очень рады. В связи с этим, естественно, улучшится и обучение, и преподавание в колледже. Было закуплено оборудование для таких отделений, в основном для поваров, для автомехаников, для портных, для муций, для мастеров строительных отделочных работ. Ну, в основном, практически для всех отделений было закуплено оборудование. И от лица студентов, также всего преподавательского состава, мы хотим поблагодарить президента Бибилова Анатолия Ильича за оказанную помощь в приобретении вот всего того, что было необходимо для колледжа, для мастерских колледжа. Автомеханикӕйы хайад дӕр ифтонг ӕрцыд уӕлӕмхас ифтонгадӕй. Уыдонӕн та балхӕдтой компьютерон диагностикӕ, профессионалон кусӕгон стъолтӕ, дӕгъӕлты комплекттӕ, хӕрдмӕисӕн кран ӕмӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕ. Автомеханикӕйы хайады практикӕйы мастер Абайты Владимир куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ныр ахуыргӕнджытӕн бирӕ фенцондӕр уыдзӕн сӕ куыст ӕмӕ студенттӕн та ахуыры процесс уыдзӕн цымыдисондӕр. Ахӕм оборудованиемӕ астӕккӕ, ахӕм оборудованиемӕ нӕ бон у ӕмӕ нӕхтӕ любой машина дӕр, инструмент алцӕмӕй дӕр стӕм ӕххӕст. Дорогостоящие дӕр дорогостоящие сты, престижный фирмӕтӕ сты мӕ сты функциональный иууылдӕр любой инструментӕй дӕр ӕхтӕмӕ. Ерын студентӕн у бирӕ ӕнцондӕр мӕнӕ ахӕм инструмент йӕ къухы, йӕ къухы. Нежели производственный практикӕмӕ искуыдӕм асамӕ уым ахӕм инструменттӕ сӕм нӕй. Фӕлӕ мах малшыдари, набеси шыдариттӕги сӕудун нӕми диагностирование, ультразвук дӕр нӕми, фонендоскоптӕ дӕр нӕми, иууылдӕр алцӕмӕй дӕр стӕм ӕххӕст, алы инструментӕй дӕр. Бузныг кӕнын сфӕрӕз кодта нӕ хицау ахӕм хорз хъуыддаг сарӕзта. Ног станоктӕй ифтонг ӕрцыд хъӕдӕрмӕгӕй архайыны хайад дӕр. Уыдонӕн ныр ис хуыздӕр фадӕттӕ ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн ахуыры процесс дӕр бӕрӕг фӕцымыдисондӕр. Хӕринаггӕнӕг кондитеры хайад дӕр ифтонг ӕрцыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг пецтӕй, стъолтӕй, миксертӕй, къӕбицы кӕмӕй пайда кӕнынц, ахӕм сӕрмагонд комбайнтӕй ӕмӕ ӕндӕр мигӕнӕнтӕй. Афтӕ ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад ӕлхӕд ӕрцыд хуыйджыты ӕмӕ электрикты хайадтӕн дӕр. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд. Абон.